Aron re pen longle ahoi keparlo pu alam ke keklang. Karbi arat akar-inei Hemprek pulote BJP atum anvetji kevan thekji, MLA Dorsing Ronghang. Birsingki Rongmanpi aklam along BJP atum kedeng amei kapadopon. Langsa Ingti arong along edon ahem me chodet. Aron re pen longle ahoi keparlo alam ke keklang. Rong asar angbong si laso alam ke nangklanglo. Jasemet lake Nijang Karbi Anglong Amlet apam alam ke. Tangte angton alam Malong News kelang arat aphan nangpachini ikpo. Phre niphai sirkep arni Nijang Karbi Anglong Amlet apam Ingti arong, Bichelong Kramsa arong lapen Jangphong Thepi Bey arong, la rong thom arong angbong si labangso alam ke klanglo. Laso ajok la rong thom arong asar lapen arong arat atum angbong me chephan nangkoklo. Rong alongle aron re ahoi kepet aret pu alam ke klangsi kachingvai amei chephan nangkoklo. Alam ke Amlet apam Ingti arong atum si Bichelong Kramsa arong alongle keparlo ponji aphan kabor-i pusi akoi vanlo. Lasi rong alongle adui ahoi hako ateng nangji pusi mei along chingvai pon. Lasi Amlet apam Ingti arong arat atum abang Bichelong Kramsa arong alongle kaparloji puke kithi bor-i pusi lam nangklanglo. Lasi mei along chingvai chingsai ponsi kai ateng kai amang adui ahoi alongle kapadovetji aphansi chekroi pon sarlo. Kachingvai amei along Karbi Lo Charli Asong Jengkha aro amei phuro Kasen Tisso atum ta chetongdun. Phelangpi pen Bidya Sing Teron report, Malong News. Pini, nelimen Sarthek Kramsa, neli rong asar, neli rong Bichelong Kramsa arong, arong asar. Pini nelitum Bichelong Kramsa arong pen Jangphong Thepi Bey Kangbura arong, Amlet apam Ingti arong. Rong ni longle alam masap sup jer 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 adui ahoi kachepet dokok apotsi. Rong ni rong thom adui ahoi kajer jer jer kachedoi dokok apotsi. Pini la social media atum aphan anta chohang nangkoklo. Lapen pini laso abang alongle phelang. Labangso adui ahoi kachehi ajok nanglitum kadokave don rap akethe keding sorkari bormara sorkari mutiar an ne don ne rap hembang hemthe nangchetong nangpetlo. Lapen la an pen nanglitum ingsamjin pen nelitum aphan nangsaidunlo, ning samjinlo. Lapen neli Bichelong Kramsa arong ta kai ateng kai amang kai adui kai ahoi alongle phelang chelonglo. Amat lasi neli ta nang hala Ingti Kangbura arong asor aphan sitame neli ahin pen kai alongle kai aphelang kachelong apot neli ning aklong pen ning kangsam si ning longle rure tik, monit monor pirthe along do tik alangliphan sitame neli phui phai chington chingthi chedam sangrang aphan avelo, neli arnam haki arni haki enlo, alanglitum aphan sitame neli kai ateng horpo horlang don rap kai ke chedam chevang nelitum pasipo. Kachingvai nangkok, kachingsai nangkok ilitum rat det. Mate kethe keding pu social media atum det dolo, pen KSA atum det dolo, rong asar, rup asar atum anta chetongpetlo, lasi ilitum kachingvai nangkok abang alongle phelang adui ahoi kachepet ajoinelo. Lasi ilitum pini pen apar anke ilitum bang kethom, achom asar bang kethom alongsi puri loklo. Lasi ilitum bang kethom abangke pini pen apar abangke chibohong chingchek abangke avedet nangpo. Lasi ilitum avelo. Avelo. Lasi tovar pan tovar soi punoi la kai ateng kai adui ahoi si ilitum abangke chingthum nangkokpo, lapensi la angbong ta ning chingsam nangpo, nangli neli hem le vang, neli le nangli hem vang. Kramsa Kangbura hem le vang. Pusi dam pusita vang le vangthu pusita itum horpo horlang kedo ason an chipi nangpo, chipijir nangpo. Pen ilitum suri suri ilitum akedo anta ning cho-ipin pen chichu nangpo, chiju nangpo. Neli Ingti Kangbura abangke kadokave dak tebok terai anke neli halo Gaonbura barim lo, ma neli ahin ke kardom lo. Rada. Hemprek ke kadokave arat chari asong atum ta hangbom. Congress, ASDC atum ta Hemprek kangthim hang. APHLC atum ta Hemprek kangthim hangbom. Bonta Karbi akhei aphan Hemprek palongpiji palongpipe ke BJP atum anvetji. Neli pudakji BJP atumsi Hemprek vanthekji. Lahai alam achethok pringlap pringlap ningjesi MLA Dorsing Ronghang rat aphan kethan parjupon prong. Lake Phre niphai 10 arni Nijang Karbi Anglong Rongmanpi aklam Birsingki along alamthe. Labangso arni BJP Amri lapen Chinthong Mondol Committee atum pen chepatirpi ponsi kedeng amepi pamanpon. Labangso amei along pharo pharo arat APHLC, Congress pen chenglok asong pen che-osi BJP along chepa-okdun rinti. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, MLA Bidya Sing Engleng, BJP Nijang Karbi Anglong amei ameiphu Radip Ronghang, EM, MAC pen chenglok atum ta chetongdun. Labangso amei alongsi MLA Dorsing Ronghang ahin pen lahai alamthe chepaklangpon. Alangliteng pulote J I Kathar atum kapachobailok asong. Mobile pensi rat aphan kapachobai keklem, lasi rat atum ludun nangne. Hemprek kevanji asong ke BJP anchotji pusi MLA Dorsing Ronghang ahin pen lamthe chepaklangpon. News Desk Report, Malong News. State President, Assam Chief Minister, Karbi Anglong NCC MLA, Karbi Anglong Council, and Dima Hasao Council, chingrum pen pen, arnisi chingvaisi, je Article 244A aphuthak, BJP atum ahin pen ta chetong pame, pen BJP asong ahin pensi Bharat Prime Minister Narendra Modi aphan memorandum kipi nangjaponlo, Dr. Himanta Biswa Sarma si nangjaponlo, labangso alamthe nangchini. Lasi Hemprek alamthe aphuthak nangtum nang-un nangji. Jongsi itum Hemprek longji pulote, neli nangtum aphan pi labangso mail neli dakpo, BJP arideng pensi itum longpon-unji, don marli. Jutang jubat lum debo culture aphuthak iran na pulote, nangtum theklongji. Taralangso Samson. Moning isilo MP kangvai. Laso ajok non kacharibom BJP asorkar atum sorkar charibom pusita dojoije. Kaiketa armu ke sanduna bidi loksi keklemdun. Lasonsi Phre niphai 10 arni Nijang Karbi Anglong Birsingki along BJP atum armu kedeng amei mate mass joining amei padopon. Labangso ameipi lake BJP Amri lapen Chinthong Mondol Committee atum pensi patirpiponlo. Mei along ADF, APHLC, Congress, Songve pen chenglok arat atum BJP along chepa-okdun pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Jaimek along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA, EM, MAC pen chenglok atum ta chetongdun. Labangso ajaimek along Amri constituency lapen Chinthong constituency la hini ahavar pen pangrompet bang 500 sose atum BJP along chepa-okdun. Mei along CEM ahin pen penang an kachingthur amo kedengji aputhak rat aphan lamchak chipitekang. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. পিনি আৰু সকলো বিভিন্ন মৰ্চাৰ পৰা অহা সভাপতি, সম্পাদক, লগতে আমাৰ নতুনকৈ যিসকল যোগদান কৰিব আহিছে, তেখেতলোককো ধন্যবাদ জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। Lapen Congress, APHLC, asong, la kethom a political party atumsi bang 5600 kilo kebe bang. Lasi alanglitum aphan tame Karbi Anglong Autonomous Council pen, pen Team Karbi Anglong pen, mate Bharatiya Janata Party pen, ni ako pen, alangtum aphan deng. Development abang ke dok prapjin pen, dak Government Degree College prapjin pen dak kimponpo, anujok ke Prime Minister Narendra Modi amatsi dak somponlo, lapen Amtereng pen dak Rongjang Thongal, laso two line atovar, laso hini atovar kedam kevang avar sai aphan non tender korponlo, prai kuti 100 lekhai, prapjin pen kam chengpo, lapen ke dak Amri Chinthong ahavar dak penang sai kedeng do lapen Amri ahavar dak Umpanai pen chenglok, Kolo Kingchi pen chenglok, Greater Umpanai Water Supply Scheme tame nelitum central pen rat senon kimpon bomlo, mate prapjin tame adon tin la kejun alang avar sai kipiponji aphan, late kejun alang pen katora re keji aphansi mathasi Delhi pen vansi laso scheme tame non klempon bomlo, non nangtum theklongpon. Chinthong pen Socheng aphan MAC atum aphan EM kipi aphan, Lahai abang ke nelitum chingvaipon bom, labang ke kipiponji aphan ke nangklong ke nangklong. Asa la Chinthong along, Umlapher along block ka declare, sorry, all committee. Town committee ke declare ajir ding olo. Town committee abang ke declare lo. Non laso chairman, lapen vice chairman, lapen commissioner atum aphan itum bang. Chingvai chingsai apot prapjin pen chiklo jon angbong keklem pon. Duar Amla constituency arlo Amtereng pen kehelo kilometer 2 sose Langsang arong along edon ahem me chodet. Labangso alam lake Phre niphai sirkep ajo porphai kep malom alang. Langsang arong amekar Samson Ingti atum kopai kelangno ajok ahem me nirloksi me chopilaplo. Labangso ahem me kecho kopi koson pen lone ahem ahemphu atum ta chethekdunde. Athe non malom kachethanghu phang kodong do pu ajok phere si kaprek ahem ajo kesang damji aphan dam-et. Laso ahut melo resi kaite kangchok do. Alangtum adap hem kachevang ansi labangso me kecho ahem abirta nangchelongpinlo pusi kesung kepo atum lamthe chepaklangpon. Laso ahut kenangsot alo mate documents amokha sok sang heihui anta me choponlaplo ajok kanahok thetan nangdokoklo. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Dak kephovek ahem amalik nangli jadi, nangli men chethan-ik tha. Neli men Samson Ingti. Samson Ingti, ante lapu nangli hem asor amen ke? Lake Rubila Kropi. Ante koson pensi labangso ame kecholongpoplo ante than? Mane Lokhi Puja aningkanvang ta patidunver jalo. Aningkanvang ta la aningkanvang keklem asonsi Lokhi Puja patibom lahe. Amat ke aningkanvang ta thang akesung ave. Anpar ke nelitum hem chebebe, neli pai hem le chebe dam ta sakhi ta bitanglo. Amat nangke joni ne jot thom bak kedam. Kedamtang arui abang ke netum hem lok si kechebe an an phang odong chethan beta he. Amat ke neli pai abang ke o bang Riya ba yo, Borbethar yo ke bang phang odong. Asomar Chanjai asarpimar Sangpi Dipika Rongpipi nonputa hem cheleledet. Inut aso Chanjai asarpimar hem cheleledet. Apenan Sarsing Ingti abang kachiri do thekthe sang thekthelo. Irui soselo ajar birta ta kelongle. Hem kacheleledet asarpimar asomar bang pholo. Labangso alam ke keklang lake Langsomepi Umrongso alam mo. Kedamtang Chiti niphai 29 arni Dipika Rongpipi abang api apo ahem Dongmukak Teke Rongpi arong kachijui damji pusi hem pen barjuilo. Laso ahut asopi akebisi Malin Ingtipi aphan ta pondetlo. Laso ahut apenan Sarsing Ingti ta dun. Bonta sai chingkhanre ajok apenan ke hem vangbomlo. Bonta Sarsing Ingti apiso abang ke Durga Puja langdun alang pu ajok nangdundedetlo. Laso aphi Phre niphai 6 arnisi Dipika Rongpipi api apo ahem pen chevanglo pusi anipi ahopo atum Sarsing Ingti aphan pachinilo. Bonta Dipika Rongpipi ke hem nangleledetlo. Laso aphi ta ripiklo bonta nonputa longledetlo. Lasi apiso nonputa hem kacheleledet ke ne kechokche ave pusi Sarsing Ingti pen lamthe chepaklangpon. Lapen Dipika Rongpipi ke a-ot me parpe alangphan ke abatai batai ta rong asar atum pen kachingvai nang ta kedolo. Lasi Dipika Rongpipi ke non konatsi kedo ma kave ma ke api apo atumsi adai che-en nangji pusi Sarsing Ingti pen lamthe arbokpon. Lapen neli chot Dipika Rongpipi ke non aphoi ke kaprek apinso alongsi kadunjuilo puta tokjir pen Sarsing Ingti abang lamthe chepaklangpon. Lasi neli chot chevangthujui pusita neli ke deng un-elo. Api apo atumsi adai che-en nangpo puta Sarsing Ingti pen lamthe chepaklangpon. News Desk Report, Malong News. Nanglisi clear ik-edet ti. Hello. Ta pu-ik tha ti. Acha, nangli Ingti sanghoi-iklo di. Oh. Neli, nangli ke? Neli pherangke ho de. To pu-ik tha. Hala, nangli hem asor theklongledet pu aphuthak, social media along theklongsi neli ke birta nang-en. Oh, lalo. Nelitum pini ke upload na. Kalang di. Acha, nanglitum pini press meet lapuson kepha, lapuson asai kedeng pon-iklo ma, avelang ma? Lapuson mane? Oi, mane nangli hem asor ke theklongledetlo, lasi lapu media angno ke pachetak longlo ma, pachetak longlelang ma pusi nangkarju. Pachetak longlelang la non son la kipi la-an ven na. Facebook along cholang di. Oh, la-an chot la. Oh, lasi nelitum channel along nangpachetak piji pusi a details nangkarju ti nangliphan. Lalo. La dak ke semua bangpho. Kamatha tong ne de, mare bangpho bo bang tok de lo, pi bang tok de lo. Kalang di. Nelitum osomar bang, bangpho lo, pinso banghini, arloso bangthom la. Kam ne dak bang a KBC inut pondet bang. Oh. Apa nanglitum tok-ik de. Kalang dei. Osomar abangpho lo nelitum osomar aphai abang. Oh. Ana la non ke kechevan det la photo theklong abang, la photo along do abang ke. Hello? Hello? Nangli se ahut pen arjulongledet dei. Oh, to. Komantu pen iklo kethek iklongle ke? Tarik 5 an pen anlo. Kalang dei. Neliphan call busy lok sena bi mati dei. Oh. Mongkolbar arni la tarik 5 arni. Mati anerlo ane theklong. Busy na bi. Oh. Mate neli abang pulo, tarik 4 arni abang, la tarik 4 adap abang vangon, ane, vangon besi pulo, tarik 6 vangon pu ya la he. Amat ako birta longthulo, la saibi aphan ong atum aphan khobor pilo, te kerong pirong, oh, dak abang khobor leledet, phone avedet ajoine si, amatsi hala saibi aphan phone pilo, Rangsina aklam along. Amatsi, oh, vang-etlo saibi, dak pen. Oh. Amat tarik 5 arni, ya, switch off klap, ya. Kalang dei. Oh. Te nanglitum arni angko lapuson chingchek pasai pasui, chibong pasai pasui ke do-ik ma? Lason ne ave la. Ave dei. Ave. Te arni angko pen ta komatne pen phone kachingki lapuson nangli dhora chelong pelok palak ason na do ma? Oh, neli la waiting bikok ma hedi neli ajat ta chinidundedet le. Kali la nanglitum, nangli hem kedo bom ahut hadak nangli ong hem damde aphrang he. Oh, bangso de bang atum la ajirpi atum nangthan phone chingki-o, mamat pen ne phone chingki-o pute arjulo. Kalang dei. Neli lo bang chingki hai he he. Oh. Tame aphrang pen ta hedi, neli rat pen ta rong sar 12 ta bisarlo aphrang pen ta he. Oh. Sar 12 pen bisarlo, ampen sar 12 pen bisardet pen ta. Dengan neli kehung po. Bus along tame neli longdunlo, bang Sarloso aphan. Kalang dei. Lasi dak ta tok-ikdetlo. Acha, nanglitum kachoboche ningkan ko-an lo tangte? Ningkan 13 lo penang ah. Oh. Tangte komatne alongsi dunjui ba komatne si kat ponrapjui pu lapuson abirta nangli chelong-iklo ma? Long-ik-e lang la le. Neli long le, pin bang neli bang lasonsi pin hetlo he. Oh. Ante laso arloso mate nangli hupo hem abangke konat ik mo jongte? Dokmoka Teke Rongpi arong lo. Ante la nangli chor amen ta than-ik dak thate? Oh, neli chor amen abang Dibika Rongpipi lo. Ke sarpi sarbura amen? Sarpi sarbura amen abang, sarbura amen abang Dela Rongpi lo. Asarpi amen Basapi Rongpharpi lo. Ante chiklepo amen inut dak than-ikji ma ho? Chiklepo amen abang banghini ta do, chiklepo amen abang Longsing Rongpi lo. Inut abang Jinong Rongpi lo. To nangliphan choro de ho, nelitum a channel along pachetak ponji pusi nangliphan nangkarju. Acha, acha. Neli Malong News pen de. Acha, thik. Acha. Mo ke nangji dolo pute ako nang call thudetpo de. Phai abang nelitum inut abang na phai dak ketok pon hedi, lasi nangli ako bangphli aphai tok thudet. Kadokave ke bangpho pu miyong di osomar ke. Oh, kadokave bangpho lo, dak ke bisi abang lo, dak ketok pon abang nelitum di la abang jisu matha tong-edet ma hedi. Ante osomar ke koson lo, pinso arlo aphai thanji ma? Oh, thanji, pinso abang, bang first arloso so lo. Aphi abang second abang pinso lo, phir abang padak ya ya hedi arloso ke kom pinso lo. Hello? No, osomar amen lo nangli. Nangli se ahut pen network ave dia ti ma hedi. Nangli osomar amen nangli pi nangji ma pu ya la. Oh, than-ik ta chok ke. Oh, osomar aphai abang first Rima Ingtipi lo. Oh, second. Second Longkiri Ingti lo. Anke third. Third abang Rupjili Ingtipi lo. Anke fourth. Aphi abang Mindar Ingti lo. Anke last abang ke? Last abang la non pondet abang Malin Ingtipi lo. Malin Ingtipi. Anke nangli men chethan-ikji ma klardak ke? Oh, neli men Sarsing Ingti lo. Anke nangli rong abang ke? Neli rong Umrongso, Langsumipi lo. Dima Hasao me ong di? Oh, Dima Hasao, Umrongso post office. Ai, to. To nangliphan details chingkelong apot choro-iklo de ha. Acha. Mo chibirta thu-ikbom nang, ke nangji dolang le pute de. Oh, oh, oh. Nangtum di lang, sine bom ta. Oi, oi, to nang bor-i bidun po ya sala news pachetak po. La news pachetak pen ta adhek atum ke chelong lok ti. Oh, chelong lok ti. Tame dam neli ketok nangtum theklonglo mati. Oh, labang thek-iklonglo. Lasi la ajahak tame la nepei nepo ta avelo, ne korte muti ta avelo pu chethan det ti mati di. Ne pingdam ta thi-etlo pu ta chethan hai. Kalang, kalang, kalang. Hala ka receive atum ta bang receive detpo lason pulote. Oh. La receive det aphan bang nanglitum ta menang bor-i la update det di. Mane hedi lapuson lo de ho, Julpo nangthanpo. Oh. Netum kedamtang lapu Bokajan athu he. Bokajan athu Bornirja pu arong. Idon hem asarpimar ta lapulo. Oh, lata ingbo choklo he. Amatsi apinan abangke mo nephan pini pina a-case nangpavekpo lok apotlo pu amatsi hedi. Aphrangsi media aphan nangchehanglo, media angno pachetaklo he. Hello. Arjulo. Amang ke media along pachetak det pen mat aphi abangke birta chelonglo pu bon. Ha, konane Dongmuka, somya ho Dongkamukam bune pini sigili tang ho. Amang ke api apo along si phone nangchikuri pu bon arso he. Nephan ke nangri dunri not, ne ke hem si vangvelo. Ne kaprek apinso along si kedunlo, kangbu ke kalilo ne ke pu ta. Kithi dot ta kalilo pu ta. Lasi news pachetaklo te lason thakthak isi, ale isi solution longji mene pu aphan lo he. Oh, lason lo. Next one lo. Athe news ke all Karbi Anglong chot kali, kadokave nahok ta chetak, chethang plup mati lake. Lalo. Si. Laso aphan si neli nangliphan details nangkehang de. Oi, oi, mo ko pini thubom nang de ha. Pilokhi aphan karcho arni along pachetongdunsi football kapathu kapadopon. Phre niphai sirkep arni ke Pilokhi aphan karcho arni mate Lakshmi Puja iklo. Laso arni keme along pachetongdunsi Langhin Birupara along football kapathu kapadopon. Labangso ajaimek jasemet Langhin Rongjalu Club atumsi chepatirpi ponlo. Jaimek along alohi aman pen Langhin Municipal Board a Chairman Kamal Brahma, Langhin abarim VDC a Chairman Khonsai Basumatary pen chenglok atum ta chetongdun. Labangso football kapathu pon along Klirdap FC atumsi goal hini pen chepahai ponlo. Phuloni pen Probin Taro report, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.